Nasr-Nasr. Cuma satu, guys, Nasr-Nasr, anu, Kelelès masih kalah. Bâdâ dâlem. Oh, bâdâ dâlem. Oh, bâdâ dâlem kamar. Oh, bâdâ dâlem kamar. Mon aslina. Ghi' ngangghuy AC anuna. AC. Selamat datang di channel YouTube Doni Asyar. Jangan lupa subscribe, like, komentar, dan bagikan ke seluruh sosial media tan-tarètan sadhâjâ. Salam sapè buru dhuli buru, sapè mènggir dhuli mènggir. Pokoknya kena dun. Termasuk di normal nèka, pon. Normal, pon. Masyarakat kan normal. Mon nèka kalem pangakan, mon nèka panggarèpong, napa garèpong ghi mon. Ini, teman-teman, sudah pakai lantoro. Katanya ini sudah dikasih jamu, guys. Tapi yang mau ditren masih nunggu waktu. Jadi untuk obat ini apa sebenarnya obatnya, Mas Rudi? Wah, segala macam obat, Mas. Tapi kembali ke alami. Ke alami. Tuh katanya pakai apa? Pakai, ya, kalau biasanya tiap harinya pakai Antisep sama Trosek. Oh, Antisep sama Trosek. Untuk mulutnya? Nggak ada, cuman Nggak ada. Sembuh sendiri kalau di mulut. Kalau kakinya Tapi ndak pakai itu, adem sari. Pakai, pakai. Pernah pakai 2 hari. Adem sari, larutan ya. Pakai, pakai larutan sama adem sari. Tapi yang langsung terasa pakai itu kunyit. Kunyit ya. Sama madu, sama telur. Itu mangkatnya lebih enak. Ini deh, tiap hari diginiin sama Mas Bogel. Perawatan. Ini ahli sapi, ahli perawat sapi andalan. Bogel sakti. Campur empa' jiyâ, kan? Hah? Dua, tello' campur nih. Tello', empa'. Hitung dua. Tello'. Air tawar, air laut, ya. Trosè, terus Antisep. Apa boleh, ya? Antisep, ya? Hah? Tello'. Kena, Bon. Tello'. Tiap hari. Menjaga antisipasi jamur. Sebelumnya yang lain dulu, Mas. Ada nih, Kak. Sebelumnya bâdâ informasi nèka, kaulâ ghâbây èberri' obat anu, Antisep sareng napa ya, lagi? Alkohol, pemutih. Pemutih. Anggep, oh, bâdâ corona sih aku. Corona. Enten, kaulâ nèka asllina mon nèka ento kaulâ makè ta' pola sè bâdâ panyakèt mangkèn nèka, ngèlap cè' dâ' cabo'. Pun jaga antisipasi terus kuman, mon semprotan tapi rutin asli. Kè bâkal ghi' cabo'. Pagi sore, corona. Susah. 15 hari, 15 hari enggak ke mana-kemana. Ngerawat Nasr terus. Mon nèka kaulâ heran lagi. Patot moso angkon ngen-angen. Teka sakè'. Sakè' 2 arè parappa'an colo' meropok kabbhi. Èngghi. Kènè kèna. Ngettep makè mèskipun èdulang ta' ghellem. Ghun, ghun anu dhibi', makan dhibi'. Sè nyang kaulâ sesuai bân karakter, bân angkon ngen-angen. Mon nèka wah lemma, Mas. Nèka 2 arè ècapo', wah ngallè ghânèka ollè 3 arè. Nèka langsung lemma. Ta' adâ'âr napa, Tan? Ta' adâ'âr, usaha dulang. Nèka sè adâ' kambing ghedhâng, nèka kor la bârâs. Ngabi' 12 tondun nèka aslina. Nèka 12 tondun ghedhâng sabâna, nèka konyè'en ngabi' mon 10 kilo. Salam. Ngabi' mon 10 kiloan nèka. Konyè'. Maddun ngabi' sabutol asli. Madu asli. Madu asli. Oh, ini teman-teman. Sini, Kak. Nèka masih lemma. Maksudnya lemma. Ècapo' penyakit apa langsung anu sakalèyan. Padahal nèka malem Settong sè kèra ngomportasi, di kaulâ bisa disiapaghi. Wah, nèka jhâlân kadâ'. Duh, kaulâ ngoca' ka bogel, lagi jhâ' tu, jhâ' kerap sakè'. Sakè'. Nèka kaji lagi. Malem Settong, malem Minggu nèka sehat luar biasa. Malem Senin nèka, adon. Oh, timbul nèka kadâ'. Nèka. Roh di bâbâ nèka menular, bro. Ghun polana pas kerrèng nèka, Mas Budi. Sè pas adulang nèka, pa' arè pa' malem. Èdulang. Èdulang, Bang, kaulâ. Pa' arè pa' malem nèka kaulâ bâjâ' ta' jhâlânan. Ta' bisa, ta' bisa akaèn dhibi'. Anu, sadulang terros. Aslina cè' èngan, di penyakit mangkèn nèka ta' bisa diprediksi. Napa sè dhâddhi anu? Aslina kaulâ padhâ-padhân bi' orèng so bherri' nèka, bherri' nèka. Pon dijalani semua. Tapè pagghun nettep ta' dhuli bârâs. Èngghi kan, sampèyan noro' orèng polana dâ' remma sè ghâr dhuli bârâs kan, dâ'. Èngghi. Ghânèka kaulâ sè ta' ngangghuy. Formalin moso anu, moso infus. Sebagian infus. Padâ ngangghuy infus, polana sampè' ta' adâ' runteng. Polana kaulâ memantau padâ bân manossa. Intinya, manossa nèka terlalu banyak infus nèka ta' sehat. Ta' sehat. Ongghuwân. Formalin terlalu keras lagi. Terlalu keras. Intinya kita nggak pernah pakai formalin, ukurannya berapa mili dan berapa mili, kaulâ ta' onèng. Ta' onèng. Mon kelebihan, intinya mon ècapo' poro, mon nyang kaulâ, bisa-bisa coto. Bisa-bisa. Over. Over. Karena pakai ukuran aslinya. Ukuran memang. Bener. Mon kaulâ mon antisep ta' pakai ukuran, pun ta' ngangghuy aèng, langsung kaulâ. Boh, ta' campur. Ten. Boh. Ghi kan mon antisep anun kuman. Anun kuman, di kaulâ kan sebelum abri antisep, manabi ka Antoni, kaulâ kaparapan bucco'. Oke. Èbri alkohol, sè 70%, terros èbri alkohol, dicuci bân alkohol, kotoran biar tadâ', wah, anu, wah, semprot moso antisep. 3 arè wah kerrèng nèka. Oke, oke. Aslinya ta' sama perawatan nèka. Ta' sama. Ta' sama. Kadhâng kan, tapi kan ta' padâ. Ta' padâ. Sakè'en pamaghâr, panekket kan ta' padâ. Ta' padâ. Oke. Ghun secara perawatan dalam kaulâ nèka sè asli sè èangghuy dulu konyè', patèng konyè' moso anu aku. Moso tellor bân madu. Ta' boleh. Mon èsuntik sanapa kalè, Bang? Èsuntik sebelumnya sakè' dulu dua kali. Sebelum sakè'. Pas sakè'? Sakè' ta' nyuntik. Karena èsuntik kassa' mon menurut anu kaulâ, nah. Oke. Karena posisi sampè' ta' ngakan. Oke. Ta' sehat, maghi' èsuntik, kan. Nyang kaulâ, padâ bân manossa nyang kaulâ. Darah tinggi kan ta' bângal nyuntik, dokter. Karena ini kan ngedrop aslinya. Oke. Penyakit ganas. Apa? Perlu apa? Ta' bângal. Jalan lagi, di mana? Ghun mandhârân sè bâgiyân antara sapè kerrap bân sapè kampong. Mandhârân dhuli bârâs kabbhi, nèser. Oke. Ta' padâ ta'. Mungkin ta' onèng ngoladhin sapè sakè', èngghi, oh, Jo. Tenang, Jo. Sing lapor capo' dhibi', Mas. Ampon. Seumpama nèka, kan bâdâ, pon. Semakin nèka vaksinna. Nah, untuk sapè kerrap, kadhi ponapa sampèyan? Ghulâ ma' entara ka hewan, jhâ' ghulâ dhibi' manossa ta' vaksin. Jadi, untuk sapè kerrap, enten. Tan. Kor la sehat, kor la dâ' nèka ghulâ ta' sè vaksin, ah. Napa? Jhâ' ghulâ dhibi' bhâi makè lang-alang ka usaha vaksin, ta' vaksin. Tinggal. Normal, pon, Mas Rudi? Normal, alhamdulillah, normal. Pun tinggal sanapa persen nèka, ada kokot pun bâdâ lakaran. Oke. Bagian belakang. Sè lagi sehat, ya. Mon nèka tinggal karè 10% nèka, Mas. Ta' sampè', bisa 10% lah ghâllu. Mon sanèka. Mon sanèka ghi' karè 30-an, 30%-an. Dalam Ini sih rajâ lakaran la ta' kellar ko nih. Ta' kuat, ta' kuat, cukup. Dhâ' nèka wong kangen nèka. Nyantai. Ngemil. Ini apa, Bre? Kurang uga, kurang, kurang. Nèka bhâreng dâteng di Bodai, partajhem ya, jhâ' melko' ini kan makan. Sè ngèbâ dâri Bodai nèka. Oh, ghighir. Coba kan, tuh, beri pakan, bang kosong. Minggu, Jumat dulu nih. Oke, Bang. Lakuan nyaman. Pakan malarat enggak nih, kemarin. Napa sampèyan? Malarat deh. Kita nunggu. Usaha kerja, usaha kepasingan. Usaha bhuru. Ngalè' bhuru nèka? Oke. Nèka sè kocè ta' ghâmpang jadi juara. Ta' ghâmpang. Tiap hari ira. Tako' paè kala' mon ko' ta' ngala' parasaan. Tako' sapèna kala' parasaan bân sè bâdâ orèng paè bâjuwâk tengngan jâ. Biri ya. Sonto bân biri. Iyâ, mon engko' fakta pencemaran nama baik. Mon engko' cacan bân ta' ambil perasaan. Cuman bi' sapèna tako' ènggi bhâkal ambil perasaan. Inget, sing balapan mandi tako' paè kessè, pinter, Bang. Pas ta' lè-bâlè. Ta' lè-bâlè.